Lebih baik kamu pulang ke kampung halaman kita. Kamu bisa belajar di sana. Kamu bisa belajar di sana. Paja ko ndak bataratik doh. Yo, alah, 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 dah, alah, alah. Uda tadi tasingguang bau saketek. Angkatlah ka rumah adiak salah. Lai buliah tu. Ayah larang nah Pita, Pita kan tatap nikah juo, Pita kan lari. Apo? Ayah ko datuak di siko, Pita. Awak harus manuruikkan adaik di siko. Dak ka mungkin ayah malangga adat nan ayah buek ko doh. Alah, Mak, Nak. Turuikan selah apo kecek ayah tu. Mungkin itu yang terbaik, mah. Entahlah, Yah. Eh, tunggu, tunggu, tunggu. Boleh kenalan ndak? Nama kamu siapa? Nama awak Umairah, Da. Nama Uda sia? Nama saya Alex. Rumah adiak di mana? Boleh Uda antar? Rumah awak di dakek simpang sabalah suok tu, Da. Eh, janlah, Da. Saga nak pulang kampuang. Oh, dakek rumah Pak Wali tu? Di rumah Pak Wali tu bana. Oh, jadi Mai anaknyo Pak Wali? Yo, Da, yo, Da. Awak dulu, yo, Da. Yo, Da, Mai, hati-hati, Mai. Uda boleh jujur ndak, Dek? Sebenarnyo Uda lah lamo mangatakan iko ka Adek. Ngecek apo tu, Da? Sebenarnyo Uda lah lamo suko ka Adek, semenjak Adek obati luka Uda dan perhatian samo Uda. Sabananyo Ipit suko lo samo Uda semenjak pertamo awak masuk.